Oyentes, a continuacion Hits 100 ta presenta entrevista di dia pa awe cu Minister di Asuntonan Economico y varios otro teritorio mas den su maneho, Minister Geoffrey Wever. Minister Wever, bon dia, bon bini. Bon dia, Aldrich, bon dia na bo y tur bo radio oyentenan. Danki pa ricibi mi. E cumbre di inversion na Den Haag, esey a hala nos interes y awe nos ta gradici cu nos por combersa riba e tema aki, Investment Summit, no na Aruba, pero pafo di Aruba. Con Minister por describi e evento aki? Sí, wak, nos tin corecto. Dus dia 21 di maart nos ta Aruba ta organisando Investment Summit den Malietoren na Den Haag. Parti di nos maneho economico ta, men ta yama diplomacia economico, cu caminda bo ta bo ta purba di di haci di atrae inversionistanan y stimula ya relacionnan di trade entre entre paisnan of comerciantenan den diferente pais y nos pais. Manera Aldrich sa aña pasá na mei nos hasi un trade mission pa Colombia, nos a kuminsá ku intentonan ku Venezuela, nos hasi business to business i awor aki nos a bisa ya nos ta den, ban pone nos ta den Reino Hulandes, ami mes ta kere, mi ta kere den e poder di Reino, mi ta kere ku nos mester buska mas sinergia i nos tin tur e elementonan p'esei. I e ora e next logische step pa nos tabata e ora pa nos organisá un un evento komersial ku Hulanda, ku komersiantenan hulandes. Enton nos a bai pensa kiko ta mihó fórmula i ya pa mas ku dies aña no tabata tin un trade mission hulandes pa Aruba, loke ta ègt hopi lamentabel. So ta normal ku Hulanda tambe ta trese trade missionsnan pa pa e islanan. E ora nos a bisa kisas ta muchu tempran pa un trade mission full fledged. Ban kuminsá e ora ku Investment Summit kaminda ku basically nos ta bai splika invershonistanan hulandes kiko Aruba tin pa ofresé, kiko ta e oportunidatnan di invershon, kiko ta e posibel partnershipsnan unda tin oportunidatnan komersial. I e ora no esei ta eigenlijk e formule ku nos a yega na dje. Nos a nos ta organisando esaki, nos a partner op hunto ku VNO, hunto ku e representante di Hulanda señor Vincent Storimans, ora ku nos kuminsá papia, ora ku el a bin Aruba. El a kuminsá papia tambe ku e tambe ta deseá di hasi mas den Reino, mas ku komersiantenan pa bin Aruba. Nos a yega na e formula aki. Kamer van Koophandel komo nos partner tambe a join nos. Dus eigenlijk nos ta hasiendo esaki huntu i nos tin nos representashon na Hulanda, Arubahuis, Minister Thijssen ta yuda nos tambe, men ta bisa on the ground. I asina nos tin un team basta fuerte i un ya, e ora nos ta, e idea ta ku nos ta nos ta nos ta focus por ehèmpel riba No, pa kuminsá mi ta bai, mi ke duna un splikashon na invershonistanan unda Aruba su ekonomia ta pará, ki tipo di ekonomia nos tin, demostrá kon nos a, ya, kon nos a rekuperá, kiko ta desaroyonan. E klima. E klima di invershon, pero tambe kon fuerte nos ekonomia ta, ku nos ekonomia, ya, nos a pèrdè 25% den covid, pero awor aki nos ta na mas o menos 85% kompará ku tempu di covid, dus ekonomia ta kresiendo. Pero lami, lami, si mi por drenta einan, minister, Aruba no ta hopi yen caba. Sigur, den sigur. Qua, den, paso, eh, no, nos ta ripará, no, eh, pero eh, ya e zwaailicht a wordo, eh, bel a wordo batí, tur soort di señal a wordo mandá Sigur. di parti cierto instancianan, no tur, ku no se yega e, e piek i ku bo ta yega e bo ta kuminsá perhudiká bo mes. Overtourism i tur su efektonan i preshonnan ku ta trese den diferente sektor. Den kua sektor minister ta mira por bin mas invershon? No, sigur, sigur. Esei ta, esei en berdad ta, ta un preokupashon i ya, meneer Aldrich sa, mi no ta minister di ekonomia so, mi ta minister di desaroyo sostenibel tambe. Okay. Pues e parti di ya, desaroyo sostenibel mi ta, e ta hopi serka di mi, mi ta kere ku en berdad nos mester perkurá ku e kresementu bai lijn in lijn ku lokual ta e kapasidat, e carrying capacity. I lamentablemente nos nos a hasi mistakenan grandi den pasado, pasei hotelnan a wòrdu aprobá i awor nan ta den konstrukshon i ta bai tin impakto mi ta kere negativo down the line den sentido ku bo mester hende pa traha e tin e tin peso riba bo bo sociaal zekerheidsstelsel, riba bo bibienda, riba kaminda, riba infrastruktura. Señora bo ta puntra bo mes. Skolnan, lugar di biba. Tur eseinan. Anto, Ya kaba tin hendenan ta biba ku e di ocho den kas. Nos, Mi ta nos, tende ta containernan den kurá, kosnan ku ku ta kuminsá bira Korekto. negoshi bou palo, hende ta saka palet, kaha, bende kos kanti kaminda. E situashon ta uno ku No, nos, no, mi ta, mi ta kompletamente di akuerdo. En eigen nos a yega einan basta tempu pasá kaba, anto ora ku a aprobá e hotel nobo nan, mi ta bisa wow, Esei ta un desishon ègt ekiboká. Pero bon, awor aki nos tin ku deal ku esei. Pero pa contesta Aldrich su pregunta over di ken bo ta bay busca pasobra ya ban pone nos ta nos ta nan bisa nos ta yen caba. E focus ta bay ta tambe riba desaroyo den Oranjestad cu San Nicolas unda cu pa cuminsa nos tin hopi real estate bandona. Dus no ta pa bay ban pone pa construi cos nobo pero pa pa Sí, dus e no ta bai pa bo construí nobo, pero pa bo bai renobá, revitalisá i ku e meta ku um, dentro di por ta un aña, 2 aña, nos tin desaroyo real, por ehèmpel, den Oranjestad ku San Nicolas. Ku bo tin un desaroyo kaminda ku kisas invershonistanan por partner op ku doñonan di edifisio. Hopi di edifisionan ta den man di nos lokalnan, pero e desaroyo no tur ora ta susediendo. Entonces nos bisa, ok, kisas tin oportunidat pa mas sinergia. Kisas tin invershonistanan lokal òf doñonan di edifisio ku tin gana di kisas bende òf verhuur òf partner op ku otro tipo di empresario. Anto esei ta un di e metanan pa showcase e propiedatnan ku tin i showcase tambe e lokalnan ku tin gana di partner op ku un invershonista. Esei ta un meta, dus e ora bo no ta bezig ta sigui konstruí, nomás bo ta renobá i drecha lokual ku bo tin. I mi ta kere echt firmemente den esei ku nos mester, en bes di traha lugánan nobo, nos mester perkurá pa òf purba di reusá e edifisionan ku tin. Hopi bon idea. I tin masha hopi edifisio bandoná ku por bira ofisina, por bira bibienda, por bira retail, restaurantnan. Dus esei eigenlijk ta bai ta gran parti di e summit. Pasei nos hasi un yamada tambe na doñonan di edifisionan den San Nicolas i Oranjestad pa si nan ta interesá pa duna nos e informashon pa nos por trese informashon ei na Den Haag serka nos serka invershonistanan. Esei ta un parti importante. Naturalmente nos ta bai show kiko Aruba ta hasiendo pa Oranjestad i kiko ta e plannan pa San Nicolas pa, ya, pa lanta e apetito pa Aruba, esei ta uno. Anto e otro parti ku ta bai hopi atenshon ta e parti di sustainability. Mi ta kere ku tin hopi espasio den desaroyo sostenibel, por ehèmpel den mas energia renovabel, mas solar panels, mas bientu, mas teknologianan moderno ku por ehèmpel, yuda nos redusí nos uso di HFO, baha konsumo di awa koriente, etc. Ta kosnan ku mi ta kere ku tin hopi espasio p'e, meskos ku agrikultura moderno. Hulanda tin hopi teknologia den riba e tereno aki. Nos ta bishitando algun empresa tambe ku ta lidernan riba e tereno aki den konstruí greenhouses, hydroponics, etc. Pa nos ta bai Universidat di Wageningen, nos ta bai algun empresa privá tambe ku ta spesialisá riba esaki. Nos ta kere ku einan tin esei ta ban pone e direkshon ku nos kier bai. Esei ta unda nos ta enfoká tambe komo Ministerio di Ekonomia. Nos sa kaba ku turismo naturalmente ta e driver mas importante di nos ekonomia i nos tin ku kuid'é. Pero ja, esei nos tin nos minister di turismo ta take care di esei i tur e stakeholdersnan. Pero nos ta kere ku e parti di otro aktividatnan ekonómiko, dus echt e diversifikashon, esei ta lokual nos ta purba di stimulá i naturalmente e no ta fásil, pero e ta esaki ta e manera ku nos ta kere ku nos ta yuda na e parti di diversifikashon di ekonomia. Ja, mi ta kòrda Miami Beach, dado momento, mi mes tabata na Merka e tempu ei ta studia, tabata tin hotelnan na kandal, edifisionan grandi i tambe e Art Deco District, e distrito na A1A, tab Ocean Drive, tabata práktikamente edifisionan, hotelnan bieu na kandal, pero segun e nan tambe a organisá un tipo di summit, bo yam'é asina, nan a invitá invershonistanan hulandes. Paso nan ke men ku hulandesnan ta mihónan den horeca. I ora ku nan a bin nan nan hulandesnan a kumpra un kantidat di edifisionan, despues Gloria Estefan i tur otro a sali ku ora bin saka plaka i nan a kumpra e strip ku awe ta South Beach ku hopi hulandes. Mi ta djis menshoná esaki. Esaki por ta un esaki por ta e idea ku hulandesnan por kumpra edifisionan na San Nicolas i Main Street, Oranjestad, pa konvertí nan den restaurantnan ku nan por hasi el un área kaminda nan ta biba den e horeca, nan ta biba riba trabou. Korekto, wak nos a pone komo vishon pa, por ehèmpel, Oranjestad un sentro kulinario, nos ta kere ku e tin su potensial. I entre otro berdad e hulandesnan ta hopi bon den horeca, nan ta hopi creativo i pa pa San Nicolas tambe nos ta kere hopi den entertainment, nos ta kere ku bibienda, ku entertainment, ku gastronomia ta bai ta e e e futuro en todo caso di e parti urbano di e ciudadnan i nos tin e clientela, nos tin e turistanan, nos tin e stay over tourists, nos tin e cruise tourists i nos tin nos localnan. Dus bo tin un clientela I mi ta kere ku en bèrdat i p'esei tambe ta e motibu ku nos ta reaching out na na e grupo di invershonista hulandes. Bo wak por ehèmpel lokual nan hasi na Pietermaai ta kosnan ku ta ku ta interesante ku nos ta bisa no ta ful e e sentronan. Na Pietermaai pero paden di Willemstad tambe sigur. Sigur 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 sigur. Anto mi ta kere esei ta eigenlijk e direkshon ku nos lo deseá di bai tambe. I ya bo ta wak ku nos lokalnan i nos invershonista ya ta bayendo den e direkshon ei. Ora bo ta wak den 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 sentro di Oranjestad tin diferente bon restaurantnan kaba establesí, pero nos lo kier manera un push. Nos kier un push pa aselerá e ya e desaroyo di di e e dos siudatnan aki. Ya. Aki rato nos ta bek ku Minister Wever, Geoffrey Wever, papiando riba e Cumbre di inversion cu lo tuma lugar na Hulanda, ki dia, cuanto ora y si inversionistanan di Aruba tambe lo biaha bay y algun otro topico mas. Stand by. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Y pa duna bo pan e toke extra, pidi e topping di avocado. E topping di avocado ta haci bo pan of salada mas miho ainda. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai. Un te exótico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos hubentud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi y djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reserva na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan ku sa di kompartí den bon ambiente. Yamando tur pasahero ku kier biaha trankil i sin preokupashon pa abordá na Guardian Group Fatum ku un seguro di biahe Travel Guard. Sera bo seguro di biahe Travel Guard di Guardian Group pa kubri entre otro bo ekipahe, dokumentonan di biahe, gastonan médiko di malesa inesperá i biaha sin preokupashon. Mucha te ku kuatro aña ta segurá grátis. Bishita portal.myguardiangroup.com i kalkulá bo prima den apenas tres minüt. Sera bo seguro di biahe mesora i fásil online òf akudí na bo broker preferí. E luna aki risibí un upgrade di pakete grátis pa bo biahe den e siguiente seis lunanan. Live easy! Paso ku Guardian Group su seguro di biahe Travel Guard, bo biahe ta bon kubrí. Oyentes, nos ta conversando con minister Geoffrey Wever awe riba e cumbre di inversion cu ta bay tuma lugar na Hulanda. Ki dia ta? E cumbre ta dia 21 di maart. Dus e ta, e ta, e ta full un dia, of ja, full un dia, no ta cuminsa ongeveer djes dos or. Um, ja, uh, gevolmachtigde minister doen een palabra, ambten doen een palabra, um, die parte di ministernan hulandes, um, staatssecretaris Van Huffelen lo duna un videoboodschap, um, die representante di VNO, señor Storymans, lo duna, duna palabra. Dus ta bai tin diferente hende ku ta bai ta orador e dia ei i despues ta bai tin breakout sessions kaminda nos ta papia di Oranjestad ku San Nicolas i di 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 sustainability, di energy transition i na final ta bai tin un ya un oportunidat pa pa netwerk. Pa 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 ya pa por papia ku esnan ku a partisipá. Tin guru, tin algun di e gurusnan di real estate ta bai ofresé edifisionan òf doño edifisio ta biaha bai Hulanda? Bon, bon, tin tin algun persona, tin basta persona a registrá. A registrá nan propiedat ku ta interesá pa nos hasié. Dus nos ta kontentu pa wak ku e e idea ku nos tabata tin a ya el a lènt ku tin interes for di nos komersiantenan pasobra nan a reakshoná, nan a registrá nan propiedat i segun mi mayan tin un reunion kaba ku nan. Pa nos kuminsá alineá kiko nan kier pa nos trese padilanti, kon, den ki formato. Dus esei ta bayendo i e ora esei ta e setup di e evento. Nos lo ta bai tin ta bai tin algun hende di Aruba ku a a duna interes pa partisipá, ku nan ta weten oportunidat ekonómiko pa nan nan empresa. E e focus mas tantu ta si pa hasi e invershonista hulandes interesá den Aruba. I i dus nos no ta eigenlijk buskando, laat ons bisa, un delegacion grandi di comerciante Arubiano pa bai, pero nos ke eigenlijk entice nan prome y um, Bin wak. Bin wak, si. Ja, bin wak. Inspira nan. Correcto. Okay. Pabien, by the way, ku AgriFund. Un rato pasá nos a pastele hunto ku minister Ursell Arends. Tin fondo awo pa financia agricultornan local. Correcto, correcto. Kiko ta criteria? Nos, nos tin 2 aña, 2 aña y mei ta trahando riba e proyecto aki. Di ora nos a drenta den gobernacion, nos a haya sa di biaha eigenlijk di hopi rapportennan ta identifica e cosnan, vamos pone e randvoorwaarden ku bo mester pa bo desaroya agricultura comercial. Dus no como hobbyist, pero como negoshi ku por bira un pilar economico. Y un di nan ta acceso na financiamento pagabel y adecua pa e agricultor. Hopi bia zijn of no te caso, dus hopi bia e comerciante ku tin agricultura ta bisa wak mi tin un bon business plan, por ta mi tin un tereno, por ta hace e tin un bondelo cabo, pero mester inversion, anto e no ta haye na banco. Banco por ta pidi un tereno eigendom, nan ta cobra un interes halto, anto e no ta feasible. E nos bisa wel ta necesario ora conforme tur e consehonan tambe pa bin ora cu un fondo caminda cu agricultornan comercial por haya préstamo na interes abou. Y awor aki dus nos a logra hunto cu Qredits, gobierno a aloca fondo eigenlijk a traves di un vehiculo cu Aruba ta tin, Banco Arubano di Desaroyo, ta tin un suma di mas o menos 1.2 miljoen florin pa añas eigenlijk abandona. Nos a reactiva e empresa aki, mester bay corte. Placa bieu a bira placa nobo. Placa bieu a bira placa nobo, correcto. Anto nos a usa placa aki ora pa hinke den fondo y ora Qredits eigenlijk a, ja, a visto cu nan ta dispuesto ora pa hisa e suma te na 3 miljoen florin. Y ja, awor aki agricultornan por entrega nan peticion da préstamo te cu 200 mil florin, tegen 2% rente. Y, 2% interes, nou, 2% si, pa stimula e sector. Wak, idea ta pa nos stimula e sector, si echt nos kier diversifica, bo mester haci algo pe bo no por bisa, bo kier diversifica, pero bo no ta haci nada pa stimula e sector. Bo tin cu haci algo. Nos esaki ta e prome paso. Ya ayera caba, ayera cu nos a launch, tin seis empresa cu haya nan préstamo riba nan cuenta, na un total di 735 mil florin caba. Dus ayera nan a haya nan cen. Placa caba. Placa drenta caba den nan account pa nan por tin di nan tambe pone instala full solar panels pa baha nan gastonan y haci nan operacion mas fuerte pa por expande. Otronan tambe cumpra greenhouses nobo pa duplifica nan capacidad di produccion. Tin un productor di mushrooms cu ta invirtiendo den su laboratorio. Dus tin echt inversionnan impactful caba tambe wordo haci cu e fondonan aki. Mi ta kere ta un paso hopi importante. E 3 miyon por bira mas despues? Esey ta e idea, idea ta cu nos ta cuminsa cu 3 miyon, monitor esnan cu ta haya prestamo pa wak con efectivo esaki ta y ora si bo por demostra cu esaki ta produci cuponan di trabou, inversion nobo, desaroyo of mas e ora bo por bisa den cada begroting por ta bo por bisa tur aña bo ta aloca por ta 500 mil florin, 1 miyon florin tur aña y bo ta asina bo ta stimula e sector. Ja. Durante break minister a menciona cu Cas Veneranda tambe wordo awe tin groundbreaking of mañan, etc. Correcto. Awe tardi nos tin Ex Papiamento restaurant, manera nos dilanti di Cas di Casa. Correcto, dilanti Stadhuis. Stadhuis. Weet ik, un edificio mas bunita cu Aruba tin ainda. Cu ta lamentablemente pa hopi aña tambe den deterioro. Awe tin e groundbreaking. Awe nos ta awe ta cuminsa cu e manera sloopwerkzaamheden. I e traspaso lo tuma lugá awe tambe. Tambe ta un proyekto ku nos tin dos aña ta traha riba dje huntu ku Stichting Monumentenfonds Aruba, ku e famia, e doñonan di e edifisio i na Nationaal Restauratiefonds na Hulanda ku a finansiá, gobièrnu tambe ku a a invertí i e ta bai bira un mi ta kere un hoya di proyekto den sentro di Oranjestad kaminda ku Departamento di Asuntunan Ekonómiko lo bai wòrdu ubiká i tambe lo ta bai tin espasio pa un restorant. Un restaurant chikito lo por por huur den den Cas Veneranda. Lo ta bai tin diferente meeting rooms, conference rooms ku por wòrdu usá dor di e personanan pafó tambe por huur esaki. Pa asina nos ke kompartí e edifisio ku komunidat. Nos no kier pa e tabata solamente ekonomische zaken. Nos ta ta kier a habri e edifisio aki pa hendenan por gosa di un monumento asina importante. Dus nos ta nos ta hopi kontento di esei pasobra ya el a e tabatin su retonan. I na final di dia nos a logra ora mi a bira prome kaba ku mi a bira minister mi tabata wak e edifisio ei mi ta bisa ta inkreibel ku un edifisio asina bunita ta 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 den den un estado asina ya di di deterioro den sentro di Oranjestad dilanti nos nos stadhuis. Ma e nabo pareha ku ta kabi kasa Bahe trapi pa bai saka potret bo tin ku smile i edificio bo dilanti ta kasi pega kandela di mahos ke ta. Korekto. Anto Bo ta smile manera zuur ku ku kamera ti di bo ta riba e trapi ta mira kon mahos tin bo dilanti. I e ta un edifisio sumamente bunita i e ta den sentro di nos siudat. Dus awor Ken ta bai aden pa Dus departamento di Asuntunan Ekonómiko. Desi ta bai aden nos e ta full ingericht pa nan. I na banda dus tin e parti abou lo bai un luga pa un restaurant chikito. Nos a hasi un manera un call. Okay. Dus nos a invita diferente comerciantenan pa duna nos propuesta y um, nos a ja, nos a screen nan y um, tin un ban pone un preferred uh, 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 ja, bidder eigenlijk a sali foi di e sondeo ei, pero esei ta den proceso awor. Dentro di algun tempo esei lo worde anuncia tambe ken ta bai. Parkeerplaats pa tur hende. Kon esei ta bai? Sí, nos tin, um, nos, ja, nos ta, um, ma mi ta hasi chance ku e, e, e nos hendenan di economische zaken ku Na Arubus tin hopi espasio, anto meskos ku na New York bo ta wak tur hende ta kana ku kets, nechi bistí ku kets, kisas esei por ta un modelo, pero e no kai muchu den bon tera, so no ta esaki no ta New York. Dus, pero bon nos tin nos nos lo bai perkurá pa pa tin parkeo. Ta ora pa Oranjestad kuminsá haya algun di e parkeerplasnan di piso, manera Sí, mi ta kere mi ta kere e ta un tiki Ma yu tin tende ke ta den plan pero. E ta e chicken and the egg, no? Promé bo ta bisa ya ban invertí den parkeo, pero Si bo no tin klientela, si bo no tin hende ta trafiká den e área e ora kon? Dus awor aki ku nos tin diferente intentonan ku ta konkretisando. Por ehèmpel, nos tin Free Zone ku bai den Oranjestad, nos tin Aruba Fair Trade Authority ku bai den Oranjestad, awor Daisy ta bin den Oranjestad. Aki rato nos ta bezig ku un proyekto pa trese CBS ku Sociaal Economische Raad den sentro di Oranjestad. Nos ta bezig pa trese Huurcommissie, Sedeco i Bureau Intellectueel Eigendom den den sentro di Oranjestad. E ora di repente bo tin flow di hende, anto e ora bo por e ora bo ta ku esakinan materialisá e ora e próksimo paso ta perkurá pa pa invertí adishonalmente den parkeo. Pregunta di komunidat ta kuminsá drenta i nos ta kuminsá lansa e promé awe meinta. Aldrich bon dia, danki pa e spasio. Promé pregunta, kon e vishon aki di Minister Wever ta alineá ku doshen aña di Oranjestad? Sí, bon, bon pregunta. Um, pa kuminsá, um, e, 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 manera mi menshoná, menshoná awor e over di trade mission, um, nos ta bai um, inspirá e inversionistanan, pero nos kier filter einan un grupo pa trese nan Aruba durante e selebrashon di 200 aña di Oranjestad. Um, tin un grupo privá ku ta ku eigenlijk a pidi pa ya un grupo di diferente stakeholders, komersiantenan, Stichting Monumentenfonds Aruba i algun stakeholders, Stichting Rancho, ku ta ku ku kier take e lead den organisá, ban pone evento grandi pa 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 selebrashon i ayera nan tabatin nan promé promé reunion partisipativo i nos e ora lo kier trese durante e ya e selebrashon Organisá un eigenlijk un tipo di un trade mission pa Aruba ku e grupo di komersiante ku nos ta topando na Hulanda awor aki nan. Dus eigenlijk nos ta bai mustra nan kiko tin i bisa nan ke hubo boso boso bin Aruba den e luna segundo di augustus ora ku tin e selebrashon pa boso wak e potensial, boso wak e edifisionan. Dus trese nan den e selebrashon di Doshen Oranjestad. Dus esei ta un pa kuminsá un match i ya naturalmente nos nos vishon ta pa pa tin mas bibienda, mas gastronomia, mas mas oficina den Oranjestad y y ora cu comunidad wak por ehempel durante e celebracion e potencial e e ambiente cu bo por crea den e centro di Oranjestad nos ta spera cu e tur e intentonan ey align y y cu hende cuminsa. Inverti bek, hende cuminsa wak bek e centro di Oranjestad. Tin ora hopi lihe nan ta bay un mall kisas pafo di Oranjestad, pero si nos kier como Rubiano, no, si como Rubiano nos kier pa tin un centro di ciudad cu ta cu ta bon, e ora nos tambe mester haci nos parti. Nos mester, si nos ta comerciante, purba di bay den Oranjestad. Mi ta comprende cu prijs, cu tin prijsnan pagabel. Bai den Oranjestad, kumpra den Oranjestad. Abo me, nos tambe mester invertí den Oranjestad. Tin tantu restaurant. Ban e restaurantnan ei. Ban support nos empresarionan lokal. Si, nos, si nos komo Rubiano no ta hasi esei, pero nos ta pidi gobièrnu si pa desaroyá esei, e no ta traha. Bo mester invershon, bo mester komersiante, pero bo mester klientela i ta nos Rubianonan ta e proménan pa hasi esei, mi ta kere. Otro pregunta di comunidad a través di 594-2400 puntra aki. Bon dia Aldrich, bon, bon programa y entrevista cu minister. E tin hopi plan, pero ora bo wak e bon, Kaya Grandi, mi no ta tende nada di centro pa chollernan. Ta kere echt hende kier bay den kaya mane ke situacion ta awor aki? Sí, e problema di, ja, di e, e adictonan ambulante en verdad ta, ta un problema. Eh, di décadas. Sí, eta, eta, eta un problema. Um, minister, ja, eta, eta un responsabilidad di minister Chong. El a bin cu un proyecto di, um, di um, ja, un, un tipo di manera cu nan tautin na Bonaire tambe, ma comprende caminda cu eh, eh, adictonan ta worden recogi, nan ta worden bañá, nan ta haya nan, nan cuido. Esei ta e promé paso di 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 ya intervenshon vanuit e Ministerio di Hustisia. Pero mi ta kere ku ya mirando e e ya e frekuensia i e oumento di di e kehonan ku nos ta hayando mester mester step up algu un tiki mas ya impactful pa ya pa eigenlijk pa pa nan no ta mas den e sentro pasobra e ta stroba en berdad e ta stroba hende pa bin den Oranjestad e ta stroba komershantenan pa inverti nan ta sushi lugar bo ta sinti bo onveilig etcetera etcetera dus ta ta un kos ku seguramente mester mester haya su debido atencion urgente sigur sigur si e plan ei tin pa surti mi ta completamente di akuerdo pero tambe na mes momento ora bo tin edificionan bandona Ta, esei ta e kuminda pa nan. Ora un bes ku desaroyo kuminsá tuma lugá, nan mes ta sinti nan mes ménos konfortabel i ménos nan ta trafiká den e áreanan ei. Pero e pregunta ta válido i i e mester haya su su debido atenshon. Otro pregunta di komunidat, Aldrich bon dia, bon programa. Mirando e biahe ku Minister Wever ta bai hasi pa interesá komersiantenan hulandes pa edifisionan na San Nicolas entre otro, mester tene kuenta ku e reakshon negativo No ta cu hendenan di San Nicolas ta reclama cu San Nicolas ta wordo tuma over door di otronan, entre otro Hulandesnan? No, e idea ta, besem nos a bisa ta wak um, doñonan di edificio cu tin edificionan cu ta bandona, no ta duna ningun tipo di contribucion na e, na e area. Nos tin den centro di San Nicolas tantisimo edificio, den Oranjestad tambe cu ta cu ta bandona. Cu Algun a cuminsa wou bendi, si? Si, pero, pero ban pone, tan tempo cu, cu no tin proposito economico en no tin balor agrega. E ta daña e straatbeeld, e ta trece, e, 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 e no ta, e no ta entice ningun hende pa inverti. Um, dus, e, e, y nan ta habri pa inversion cu local. Localnan por inverti y um, e, e focus no per se ta pa, pa, pa manera ta bisa bende na hulandes, pero tambe pa buska sinergia. Buska hende ku kisas kier huur, kisas kier inverti, kisas tin hende ku kier partner op. Por ta un doño di edifisio ta bisa, wak, ta edifisio di mi abuelo, pero ami no tin un, un, un idea komersial kuné. Pero por ta tin un hende ku kier habri un restaurant, nan por partner op. Por ta un hende tin fondo pa inverti, pero no tin un edifisio. Nan por, nan por, nan por traha partnerships. Na den negoshi ta tur formula ta posibel, no ta solamente bende i, i walk away. Tin diferente forma kon bo por um, kon bo por hasi negoshi ku otro. Anto esei ta eigenlijk kual nos kier bai stimulá. No ta per se ku tur kos ta na benta bin kumpra nan, pero tin um, tin espasio pa pa nos lokalnan partner op ku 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 hendenan ku no ta djaki nan. Ja. I den industria, industria un tiki mas ban baña mele high tech pa Caribe, um, no tin posibilidad por ta, pasobra Hulanda ta grandi den industria, den, den, den high tech. Sí, sí. Ja, ASML eh, eh, y por menciona un cantidad de otro. Sí, sí, sí. No, ja, nos, nos um, vamos pone esta parte di, di vamos pone manejo general di gobierno, pero eh, pa bohaya e empresa na aki e no ta, e no ta fácil. Um, por ejemplo, mi a participa na un, un trade mission ku, ku Reina Maxima na, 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 na San Francisco ku Texas i nan tur e kompanianan grandi tabata tei. Um, i mi a papia ku kasi tur e CEO-nan durante e, e enkuentro ei i purba di, ja, di hasi nan entusiast pa Aruba. I tatin algun ku tabata mas entusiast ku otro, pero varios tambe a gewoon no e mes bisa mi no tin interes e no ta pas den nos Plan corporate pa vision. E tal tin algun ku nos a kombersá ku nan, tin nan nos ta tin conference calls ku nan despues i tin nan ainda ta interesá, pero e ta pa baha un Chiquito pa pa baha un mercado. Empresa asina grandi pa bin e no ta asina fásil. Ja. Cerrando e entrevista di dia pa awe, toch mi ta hasi pregunta ku esaki pregunta di mi mes, minister, polítikamente ta ku partido Raiz, ta tin rumornan straño ta sirkulá den weekend. Tur ta rumornan falso. Dus esaki no tin nada di berdat su tras. Ta, ja, nan ta rumornan ku wordo ja, Spekulashon, ta. Spekulashon, ta korekto. Na final di entrevista, bo último palabra, no? No, masha danki pa risibí mi. Ta un plaser pa ta rato serka Aldrich. Ja, mi petishon ta pa esnan ku ta sigui nos, ku ta interesá den partisipá den e trade mission òf den e summit na Hulanda, pa volg nos riba Facebook, duna nos bo informashon, contact nos si bo kier pa nos trese bo, ja, bo presensia den e summit. Nos por hasi di diferente manera. Si tin hendenan ku ta buskando invershonista, si ta buskando partners, si ta buskando sierto informashon òf bo tin edifisio òf otro benefisio pa e komersiante, pa please registrá i Na duna unda? via nos Facebook tin tur informashon ariba i ora nos ta kontaktá pa nos por match bo informashon ku invershonistanan hulandes. Dus masha danki pa risibí mi i un felis dia. Na òrdu. Éksito ku e kumbre di invershon aki na Hulanda. Masha danki, Aldrich. Thank you. Tabata Minister di Asuntu Ekonómiko i Sostenibilidat, Minister Geoffrey Wever, serka nos den entrevista di dia.